Och bei der néngter Episod vu VGLU spillt Super Mario 64 sidd der also nees derbäi. Haut hu mer en interessant Thema, mir wäerten haut iwwer Luigi schwätzen. Dee sollt nämlech och, oder wor mol geplangt a Super Mario 64 eran programméiert ze ginn. Allerdéngs war dat technesch e bëssen onméiglech. Natierlech ass och de Kevin an de Ben erëm derbäi. Bonjour, ween ass dann dee Luigi? Du mengs de Mario 2, nee? Ja, ma schwätz vum, Ma vum Green Mario. Ah, ja. Ja. Ass deen net iergendwéi Famill mam Mario? Wahrscheinlech schonn. Wat vill Leit net wëssen, déi zwee sinn de gläichen Dag gebuer, ne? Also si quasi Zwillingen. An se gesinn awer relativ ënnerschiddlech aus, genau. Jo, also mir sinn an enger Schnéiwelt a sammelen do halt e puer Stären. An zum Thema Luigi ass et esou, dass deen tatsächlech geplangt wor, mee et wollt een halt e Splitscreen kreéieren an dat huet Nintendo 64 leider net gepackt an dunn ass de Luigi einfach ausgewëscht ginn an mer hunn lo hannen am, wéi nennt een dat, am hënneschte Gaart vum Schlass steet eng Statue wou Alice Real drop steet an vill Spiller mengen, dass dat nach iergendwéi en Iwwerrescht wär vum Luigi an dass een de Luigi iergendwéi nach ëmmer fräischalte kann mat diverse Saachen, wéi zum Beispill 2400 Mënz, nee 2045 Mënz sammelen oder sou ass et, jo, oder 100.000 mol am Krees rennen bei deem Stär an blablabla. Dat ass alles Mumpitz, de Luigi gëtt et leider am Spill net, koum awer dann an der DS-Versioun endlech zur Geltung. Zu de Mënz, do wollts du eis nach eppes soe Kevin, well anscheinend et ass méiglech 2000 Mënz an deem Spill ze sammelen, ass dat richteg? Majo, ech mengen an de 15 Coursen gëtt et insgesamt 2091 Mënz oder sou eppes, mee et gëtt jo nach all déi Niewenlevelen do, also schonn alleng déi Bowser-Welten do, déi jeeweils 80 Mënz hunn op d'mannst. Also et kënnt een do op jidde Fall iwwer 2.400 Mënzen eraus. Et ass elo, kënnt een net, leider net genau op déi Zuel, déi do steet oder wou vermut gëtt, dat et dat wär. Ech hunn do och nach eppes ganz Interessantes zu de Mënz opgegraff. An zwar gëtt et do en Ënnerscheed zwëschent japanescher Versioun an all den aner Versiounen. Nämlech kann een an der japanescher Versioun tatsächlech 1.000 Mënz sammelen. A sollt een dat packen, Ech mengen et gëtt zwar mat engem Cheat gemaach, mee sollt een et packen, kritt een en extra Liewe geschenkt an dat nennt sech d'M-Liewen. Et kritt een also, dat ass e bësse méi komplizéiert, du kriss dann halt uewe bei denger Liewensunzeig e klengen M a 25 Liewe bäigerechent. An déi funktionéiere lo sou, wann s de stierfs, kriss de en Dead dropgesat a wann s de en One-Up sammels, gëtt de Counter erofgesat. Also et ass sou Quasi onendlech Liewe fir dech. Majo, also wann ech mech elo net ieren, dann ass dat halt zeréckzeféieren op e Programméierfeeler, wëll iergendwéi, d'Saach ass halt déi, wann s de, et ass ebe sou, wann een 999 Mënzen sollt hunn an et sammelt een halt eng weider, dann misst eigentlech den Counter erëm op 999 gesat ginn, wëll en halt keng 1000 kann uweisen. An ech mengen do ass halt de Feeler, dat se Copy-Paste-Feeler vun de Liewe gemeet hunn. An zwar, et ass kloer, wann een 100 Liewen huet an et kritt een ee bäi, kënnt ee rëm op 100. Mee bei de Mënzen hu se sou eng Aart Copy-Paste gemeet, do hu se och rëm 100 Liewen agesat. Dat heescht zum Beispill, dat kann een och an der, an der Iwwerwelt maachen, wann een dann ëmmer rëm an den Haaptraum rageet, déi 4 Mënz sammelt, rëm rausgeet a rëm sammelt an esou weider. Wann een dat dann 1000 mol mécht, dann kommt kënnt halt, dann hues de sou gesinn ähm, voilà, dann déi 999 Liewen, sou war et genau. An dat ass dann ëmgerechnet, gëtt dat dann op minus iergendeppes an dann halt äh, fir all Liewen deen s de bäikriss, deen setzt dann awer rëm weider negativ, also. Ja, genau. An dann wann s de rëm bei 255 minus Liewe bass, da bass de rëm bei 255 plus Liewen oder sou eppes. Dann hues de quasi, ech weess net, 500 Liewen oder sou eppes. Ech meng dee Feeler kënnt och méi oft vir, ne? Also dee Feeler kënnt bei ville Spiller vir. Ech meng dat ass sou e logesche Problem, deen net ëmmer jiddereen do ausrechent. Ja, das, das ass einfach de Problem, datt halt zu där Zäit och, mengen ech, net vill Späicherplazen do waren. Hunn se halt missen bei den Zuelen och ähm, kucken, datt se nëmmen 8 Bytes benotzen, dat heescht 256 Méiglechkeeten fir eng Zuel ze späicheren. An wann een dann do halt déi Extremfälle kuckt, da kann een dat exploitéieren an da kommen halt déi Spillfeeler do dobäi raus. Jo, mir sinn elo am Fliegenpilz-Fiasko. Dat ass eng bësse méi schwiereg Welt, mee de Kevin dee mécht dat hei ganz locker. Do hat ech jo e puer Rage-Momenter. Do kann sech wahrscheinlech de Ben nach gutt, deen huet sech do gutt amuséiert, soe mer et esou. Dat war e Part, do hues de genoss dir nozekucken. Herno kommen se, déi Shrooms, do waars du um Punkt mengen ech, d'Spill aus der Fënster mengen ech ze geheien. Dat wor um zwou Auer owends. Ech hu gebläert wéi ech weess net ween an et ass keen opgestan. Oh, dat ass schéin. Ja, ja. Also déi Welt, falls der se Let's Playt an dir hutt Problemer am Spill, spillt se net owends. Da wann d'Haus eidel ass am beschten. Gëtt net sou schwéier Levele wéi déi heiten, well hei kann ee ganz schéin eroffalen. Dat ass halt hei op dëser Welt mengen ech, wou dat sou richteg ufänkt, datt een kann iwwerall eroffalen an et wierklech eng Konscht fir dann net aus der Welt rauszefalen. Ja du hues hei och relativ vill Placken déi halt e groussen e grousst Lach virun dem Sprong hunn, also do spréngs ganz liicht a gären dernieft. Oder wann halt den Wäitsprong net triggert oder sou, wëlls de den A-Knäppchen ze fréi ze spéit gedréckt hues, dann rutschs de direkt erof. Jo den Wand hei, dat ass och eng schéin Ofkierzung. Ja dat ass ass virun allem och witzeg, ech mengen du wosst dat och guer net virdrun. Also ech mengen ech hunn schon eng entdeckt, mee ech hunn et vergiess no laanger Zäit. Well du has dann och dovunner geschwat, jo ech ech ginn ëmmer dee richtege Wee, dee mir halt bis elo nach net gesinn hunn. An wie weess, vläit gesi mer deen jo iwwerhaapt net hei am Let's Play. Hei, dach, elo komme mer sou hallef do drop. Voilà, am Fong muss en do iergendwou higeen, mee mir man déi aner Ofkierzung, geet méi séier. Hei och sou. Passage, Eric, ja. Sou geet dat gutt. Ass och do, wou s de sees, jo, kann en einfach iwwerall eroffalen. Se si sou kleng an hu souvill Lächer dertëscht. Souguer hei bei deem grousse Pilz elo gläich, wann wann déi 8 roude Mënzestäers drop spawnt, do hunn ech och e bëssen Angscht gehat fir einfach sou rofzesprangen. Gesi mer elo gläich. En spawnt direkt do op dem Pilz. An souguer wann ee vun do ënnen do wëllt drop sprangen, kann mol heiansdo schif goen. Dat huet hei lei zum Gléck ganz gutt geklappt, net leider. Do kanns du meng ech net bekommen, Erik, bei deem Sprang. Du hues wierklech Ah, schlecht ja. gedréit, mengen ech, dass ech mech drun erënneren. Ja, ja. Et ass och ëmmer wanns de den Ufank hei gesinn hues, du rësels de Kapp et einfach mol do lénks amplaz de Wee erop ze goen, dat ass onméiglech duerch Ja, ja, hätt hätt ech dat nach gewosst, ne, dat ass villes wat ech do wierklech vergiess hunn, mee ech mengen ech hunn dee Wand scho puer mol benotzt, well ech do och halt oft experimentéiert hunn ob ech d'Rutschbahn iwwersprange kann, dat hu mer jo och scho gesinn. Dat hu mer ganz am Ufank gesinn, wou mer schéin iwwer de Luigi geschwat haten, jo. Hei kënnt e klenge Oh, do Fail, mar voilà. klenge Kill. Geet ganz séier sou eppes. Wäert wahrscheinlech och net den eenzege sinn an deem Level hei. Steet bestëmmt nach eng Kéier. Mee dobäi kéint kéint en Tipp sinn, datt deen One-Up do ass, wëll weess net, vläit kann et net ëmmer klappen mat deem Wand do an dann wëllen se halt deen One-Up setzen, fir datt dat net verluer ass. Has de dat selwer erausfonnt mam Wand oder hues dat och wierklech eng Kéier dann erëm. Ech mengen dat hunn ech zwar scho selwer erausfonnt. Erausfonnt, okay. Dach. Ech géif mengen an dësem Spill hunn déi meescht Tricker selwer erausfonnt, well zu där Zäit keen Internet gouf an. Jo, Dat an och Spill eng aner S ja. huet halt de Potenzial et ëmmer erëm ze spillen, ne? Jo, dat ass och halt zu där Zäit ass et och vill méi jonk gewiescht an Mhm. ech weess net, dann, dann hëlt een sech och vill méi Zäit fir déi Saachen ze spillen. Ech weess net. Fréier war een nach sou gedëlleg, hautzedaags huet een Spiller an spillt een einfach direkt sou duerch, zack. Sou, dann den Afei, kuck, den leeft dem Kevin hei schon an d'Hand eran. Bei mir, do wollt en einfach net. Du has doch gejaut fir déi ze kréien. Ja, ja, do, do war de Part méi laang ginn, wéi gewollt. Ah, voilà. Muss een sech nëmme sou lues do druschläichen, wann een da vun der richteger Distanz voilà, fänkt, dann reagéiert e guer net. Hei huet een dat gutt gesinn. Ganz lues, wéi bei den, theoretesch bei de Piranha-Pflanzen muss een dat jo och maachen. Mm. Lues drun, da kann een se schloen. Ech denken do och iergendwéi sou, sou, dat ass dann zum Beispill, ech ginn elo e bëssen sichen, bei der Gamecube, Sonic Adventure 2 Battle, do gëtt et och sou en, dee Modus do niewent der Story, dat een do kann déi kleng Chaos oder wéi och ëmmer se nennt, oppäppelen an esou weider an Rennen maache loossen. An an den normale Level fënns de dann ëmmer sou sou Fläschen oder sou Déieren a wann s de deenen dann am dat dann sou gëss, dann verbesseren sech d'Wäerter. An du has halt och esou bëssen en Bug an dem Spill, wann een vun der richteger Distanz aus dat Item gëtt, da kritt kritt den Chao dann seng seng Fäegkeete bäi, mee e verléiert also déi Fläsch oder dat Déier do wat s em ginn hues, verléiert en net. Also kanns dat ëmmer an ëmmer erëm benotzen an sou kanns de zimlech séier eroplevelen. Hei ass dat jo da sou gesinn bëssen ähnlech. Du hues eng gewëssen Distanz wou s de halt kanns dofir suergen, dat den Af nach net fortspréngt. An dat mécht dann d'Saach ganz einfach. Eppes wat mer och net hei gesinn ass, dass den Af der d'Mutz klaue kann. Jo, deen heiten ass e bëssen. Nëmme sou aus Fro, fréier gären ouni Mutz gespillt oder net? Ech hat ëmmer sou, ja de Mario huet keng Mutz méi un, lo ass e cool. Ech ech hu mer ëmmer d'Mutz klaue gelooss an dann d'Spill ouni Mutz duerchgespillt, bis zu Power-Ups, déi gi jo dann net. Mee soss hunn ech ëmmer ouni Mutz gespillt mam Mario. Bei mir ass et wierklech genau de Contraire. Ech hunn ëmmer e bëssen Angscht virun dem Mario gehat. Uh, dat war nach e Fail. An do war d'Maskottchen nach dobäi. Ja, genau. Nee, ech, ech hunn ëmmer geduecht, ähm, wär e bëssen eng Katastroph, wann en seng, seng Mutz verléiert. Dann ass e sou schwaach, well et gëtt halt och sou Ja. gesot am Spill. Woubäi ech halt, soe mer esou, bis virum kuerzem, wou ech nach eng Kéier extra Videoen doriwwer gesinn hunn, ähm, Ass mer dat guer net opgefall wat sech do sollt änneren. Ma anscheinend verléiert e jo méi Liewen. Jo dat ass richteg, genau. Ech mengen souguer 50 Prozent méi Liewen oder sou eppes verléiert. Ginn do deelweis ganz komesch Valeuren. Ech mengen dat ass ass net ëmmer 50 Prozent méi, mee et ass plus minus dat. An ech mengen do kann e souguer hallef Liewe verléieren. Wann een elo dovun ausgeet, datt do uewe beim Powermeter een dat géing an 8 deelen, datt et souguer hallef Liewe verléiere kann. Dat ass sou e bëssen wéi zum Beispill wann s de dann eng Kéier an der Lava oder sou, ech mengen wann een regulär an der Lava sou spréngt, dann da verléiert een 3, mee wann ee keng Mutz huet, meng ech sinn et 3,5, well wann een dat zweemol mécht, dann huet een ee méi verluer. Mm, Irgendwie so okay. Sachen. Si ganz komisch Valeuren dann. Voilà, vläit e bëssen zu den 100 Mënzen hei. Ähm, gëtt jo déi Rutsch hei, déi gutt verstoppt ass och. Bon, dat huet een awer meng ech och rausfonnt selwer. Ass awer och net sou evident. An do sinn dann äh, 62 Mënzen op der Rutschbahn, 75 baussen. Dat heescht, muss en am Fong hei op d'Rutschbahn kommen, fir kënnen déi 100 Mënzen ze sammelen. Du hues dat bestëmmt och selwer erausfonnt, fir do duerch d'Mauer ze sprangen, oder Eric? Jo, jo, also dat ass elo kee Problem gewiescht, wéi gesot. Et wor vläicht deemools als Kand e bëssen iwwerraschend komm, sou de Level am Level, Levelception an esou, mee jo, et huet een et awer relativ schnell fonnt. Ech mengen, d'Missioun heescht op Däitsch, meng ech, och iergendeppes Das Geheimnis der Wand oder iergeppes esou. Okay. Jo. Ass sou e bëssen, do denken ech mer och ëmmer sou, do ass dann déi, déi bedrohlech Wollek just virdrun, dann denks de sou, oh merde, déi Wollek, déi wëll mer déi Mutz do an déi wëll mech rofpusten an sou weider. Séier sech iergendwou do an der Wand retten. Keng Ahnung, ech hu mer dat och ëmmer da geduecht sou, oh séier an d'Wand sprangen, fir dat déi Wollek mech net kritt. An esou sammelt een dann einfach mol sou 62 Mënzen bannen. Ech weess, ech hunn elo net opgepasst. Ech mengen, ech hunn se alleguer kritt, oder? Ech denke schonn. Besonnesch déi blo Mënz, déi si jo e bësse méi schwéier. Jo, ech menge wann ee Vollgas gëtt, da kritt ee se och niewent den anere Mënzen. Kontrollstéck einfach no vir drécken, ne? Fir méi schnell ze rutschen. Jo, voilà, voilà, dat ass, dat muss een da maachen. Ech weess net, ob mer dat hei an deem Level eng Kéier gesinn. Ech mengen, mir hate schonn eng Kéier, ech hat ee vun deene Pilzer hei op der Säit, hunn ech Accès drop gehat, andeems ech dee Fly Guide benotzt hat. Ass och witzeg, wat ech och laang Zäit net wosst, ass halt wann een do A gedréckt hält, dat dat een dann méi séier dréint. Firwat dat gutt ass, weess ech net. Okay. Jo. Och viru kuerzem rausfonnt. Also. Dat ass zum Beispill eppes, dat seet mer elo nach guer näischt. Also. Sou mindblowing, dat fält mer einfach sou grad an. Dat gesi mer elo warscheinlech net méi, mee wann een sou do an der Loft wirbelt an et dréckt een A, dann ass een mengen ech och 50 Prozent méi séier um Wirbelen. Ob een elo doduercher och méi séier Horizontalgeschwindegkeet huet oder net, weess ech net. Jo, Hunn ech ni ausprobéiert. wéi gesot, esou Tricker fënnt een hautdesdaags nach. Ech mengen, mir hate elo vu kuerzem den éischte Legend of Zelda oder den zweeten, do ass elo nach no 30 Joer en neie Glitch rausfonnt, deen de Speedrun halt nees beaflosst huet. D'Spill ass elo tatsächlech méiglech an 3 Minutten duerchzehunn. Duerch dee Glitch, ne, deen bis lo nach ëmmer onbekannt wor. Also fënnt ee wahrscheinlech beim Mario 64 och nach dat eent oder anert. Ech mengen dat ass och sou e bëssen e Phänomen fréier, also bei den fréiere Spiller um NES selwer, Nintendo Entertainment System. Ech mengen dat ass och eppes wat vläit nach net all ze laang bekannt ass. Et gi Méiglechkeeten fir an engem Level sech sou an sou ze beweegen, datt ee kann Daten am Spill selwer beaflossen, manipuléieren an dann kann een zum Beispill och bei, wat ass et, Super Mario World oder sou, kann een och am éischte Level, wann een sou an sou an sou spréngt a Saache luede léisst an entluede léisst an ech weess net wat alles, kann een et sou programméieren, datt een einfach un den Enn vum Spill gespawnt gëtt. Dann huet een, ass een direkt bei de Credits an de Level gepackt. Also d'Spill gepackt, zwou Minutten oder sou. Mir si lo an enger ganz spezieller Welt, an zwar Gulliver Gumba. Ziel eis eppes, Kevin. Gulliver Gumba oder och nach Tiny Huge Island. Ech mengen am Engleschen ass nom Programm kann een halt sou gesinn duerch déi Röhre do sprangen an dann wiisst een oder et gëtt ee méi kleng. Beziehungsweis d'Welt ronderëm engem ass dann méi grouss oder méi kleng. Dat ass dann esou wéi mir et gesinn. Ja, hei hunn den halt och 3 verschidde Gemäler, eent an normaler Gréisst, wou een net rasprange kann, eent ganz klengt, do start een halt an der klenger Welt an eent wat risegrouss ass, wou een halt och an der grousser Welt dann start. Jo. Natierlech ass et vu Virdeel wann een an der klenger Welt start, well een do och schéin ofkierze kann an dann mat enger Rou a mat engem Rouer halt an déi aner Welt switche kann. Dat ass genau dat wat ech wollt soen, fir et einfach ze maachen an dat einfach méi séier geet, kann een einfach hei ganz séier vun enger Säit op déi aner. An bei der grousser Welt dauert dat vill méi laang. Ech mengen mir sammelen lo mol hei iergendwéi déi Stären bësse méi an der Spëtzt an. Voilà, du gëtt et dann halt hei um Bierg. Dat sinn halt zum Beispill hei ass dann déi Këscht wou de Stär dran ass. Deen ass dann natierlech an der klenger Welt net, awer an der grousser nëmmen. Ech mengen als nächst komme mer dann och erëm zu engem bësse méi, also als wahrscheinlech lescht Teil vum Video, de Wiggler. De Wiggler, jo. Ech weess net, hues du dat selwer rausfonnt fir do hinner ze kommen? Ech mengen ech hunn do Fir bei de missen. Wiggler, jo. Also wéi gesot, ech hat eigentlech ni Problemer mat Super Mario 64 a menger Kandheet et duerchzespillen, bis op ech mengen zwee Stären, déi ech net verstan hat. Mee no, keng Ahnung, nodeems bëssen Zäit vergaang ass, hunn ech se dann awer och rausfonnt. Majo, dat ass dat, wat ech lo och eng vun deene Saachen, déi ech net rausfonnt hunn. An hei kann Stampfattack Ja, maachen. an dann ass d'Waasser fort, ja. Mhm. Dat ass dann, wéi een dann bei de Wiggler kënnt. Ech Ech weess net, ob, ja? Ech hat hei halt ëmmer Problemer mat der Koopa. Ech hunn deen ëmmer relativ schwéier fonnt. Ech hunn deen einfach ni gepackt. Ech hu mech ëmmer vun der Missioun ëmmer gedréckt an esou. Mee am Fong ass se guer net sou schwéier. Mee dozou komme mer jo nach. Jo, voilà. Gesi mer dann am nächste Video wahrscheinlech. En ass effektiv e gutt Stéck méi schwéier an et huet een einfach vill manner Zäit, vill manner Spillraum do. Souguer wann ech do ganz séier sinn, no zwou, dräi Sekonnen oder sou, och do. Rand. Ass net vill Zäit iwwreg. Voilà, dee Wiggler, deen ass bësse rosen, bësse salzeg. Vun dem Waasser iwwert de Kapp geschott. Hat seng Wunneng, woubäi déi Wunneng ass bësse spärlech ausgelöst. Deemools huet d'Faarf net sou geännert. Voilà, genau. Schued, datt en dat net mécht hei, jo. Gëtt leider net rout. Dräimol maachen an dann war et dat och schonn. Dono gëtt en sou ganz kleng. Da si mer och scho bal um Schluss, ne? Jo, voilà. Do gesi mer eng Kéier, wéi en sou erofspréngt. An e bleift, jo, bei mir ass en ëmmer an d'Lach gefall. Ja, normalerweis schonn, jo. Ja, hei, en trëppelt awer weiter do, dat fannt ech zimmlech witzeg. Ja, en dréint déi ganzen Zäit e bëssen an dann, voilà. Hätt mer nach kéinte méi laang beobachten, mee bon. Jo, ech denken, dat war et da fir haut. Merci, dass der erëm nogekuckt hutt. Daumen rop wär natierlech fein vun äerch a bis demnächst. Salut. Ciao.